241. 241. Number 3, KKL number 3. Mahairareo. Akshida pangmeida mahairareo. Akshida man smile sāmihaosana jone. Khamneina haophok haosa ningna ya. Serious sāna luidar ma kathāna, kathāna bana thānda. Serious sāna idar ma napi hāngngai vāpai shine. Aja ishi ETNBA Women Department wui khare Triennial of Conference hiwui khanaowa zimiksho rāluihaira. Varivarana ngasokhami alungli khamathā zimiksho kharā khami chiwui vangla ningkashi masoda mingarumkhamei sāsa. Proho hiya kaphāna, pukhangapa atamli ngākhamena, ali rākhangayinbingli ana thei. Hi Varivarawui tuina. Arui ngathorwui khokharum ngarānye, ithum hithāda zatdara. Thānmei hi yaruiwobingna thānmiluishitda leiye. Haokaphok laali ishiwui theme song, Lākui chi KKL number 333 hi sāngarumra. Kala haokaphok seihāli Chairperson BWS Ramphoi Baptist Church na seihā hi rāhāngmira. Ngathor atam hitharan ithumli chonpao khuirāmiki kaji hi Reverend Doctor Mathanmi, Senior Pastor, DCT ana khuirāmiluishitra. Chieina ithum saikorana nganingkāda khokharum laali, Lākui chi 333 hi sāngarumkhavai sāsa. Hello, hello. Saikorana Proholi khayākashi mapangsai. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Avā, naming tharmathengmeiranu, na wungram reisangmeiranu. Aja ETNBA wui kathānnabingna saklāk eina machuksang kahai ngarānsang kahai program saikora Prohona zangkhami manga eina, achonthangwui eina zatrā mamānlaga, ithumna manglāwui kashak kazā ringphālāk eina zākhui mamānda, kala Ishāvā Varivara, namingli ithumna masot kachigat, ithumna seihā kasā, nana shāmida, mathang mathang eina ithumna aja arui ngathor rāshungda, ithum saikorali nawui leikashi lungli thānkhami, mayonkhami, kayākhawui ringkaphā lei. Proho naming teimeichingranao, chithāda sāda Prohowui leikashi manga eina, arui ngathorla ithumna namingli masot kachigat, seihā kasā kala khokharumwui nawui kharinga tui ojāna hāngmida nganā ngarumki kaji ithum saikorawui wuklung ningpam nana tharmathengmilu. Prohowui leikashi manga eina nawui kharinga tui chi mipha kachiwuili tāshungmida, nganākhuida, shākhuida, chieina manglāwui pheikar kachungkha karvāshap khavai nana lumashanmilāklu. Hithāda pongai lishitda lei, Proho, ETMB reisangmeiranu, nawui lukhamashan manga eina ETMB wui kathānnabing saikorali ningkashok thangkhamei awor, ngachang kakā, pangshap yangkathar, Proho, kaping kapang, phasā kaphā nana ngarumsangmilu. Luiramli ot sāki kaji, Proho, ngachang makāthuakha, nawui Manglā Katharana mangasomithuakha, Proho saklāka, Prohona lumashanmilu da saikora hi namingli seihā sāda lei. Proho rāzang kahaiya nawui kharinga tui shākhavai, Proho mingli masotmi khavai rāzang kahaiya nawui miyurbing saikoralila hikathā nawui hakkhamahā khamataiya Proho manglāwui sākhang hili rākazang eina, manglāwui sāri shaksāda, thotting eina manglāwui kashak kazā zākhuida, kachichāwui ramli thongmeiwui kahor thāda unghorshap khavai, hanungda Proho ungsāchitheishap khavai, ringchitheishap khavai, Proho ithum saikorali kasomilāklu da Proho Jishuwui mingli seihā sāda poli. Ishāvā, nawui leikashi manga eina ngathorwui khokharum nawui pāngli horsangda lei. Program li zangda khalei nawui rao saikorali nawui Manglā Katharana shichinmida lumlāk kahaiya program sāngasakmilu da saikora hi nawui pāngli horsangda seihā kasāna. Proho Jishuwui ming eina reimikapranu. Amen. Arui ithumna ngathorwui masotlaa competition sāki kaji hi mathang maron nganā khavai sāsa. Khare sāda Shangshak Khullen BWS, kakhaneli Nungo Aze BWS, kakathumali Shakok BWS. Hi kathum hila mathang maronda rākhuimiranu kala chiwui thili ithumna lan kachigat atam khuikā khavai sāsa. Ara atam hi Shangshak Khullen BWS li midalei. Arui ithumna lan ngashai khavai sāsa, aja ngathorwui lan hiva, ishi ETNBA Women Department wui vang sāra. Chieina yarui saikorana ning katong eina chikat miserlu kaji hila hāngngaiya. Ithumna lan kachikat nali KKL number 441 kala 108. 441 kala 108 hi worship team na thānda sāmi. Seihā sāsa. Sailamlāk eina mishap khavaiwui vang Varena nathumli shāngsang ngasakra. Chieina nathumna khami chi ithumwui eina samkaphanga mi kachungkhana Vareli masot chikatra. Hikathā otram khangatha hiya Varewui miyurwui darkar kasāli ngachon khami mang maningla, kha Vareli ningkashi mataisang ngasakra. Somi katheiya kazingramli khaleiya Kasā Akhava Varivara, ETNBA Women Department wui khare Triennial Conference lumlaolāk eina nawui mingli arui ngathorla ithum saikorana masotmi ngarumda leiya. Kasā Akhava Varivara, Varivarawui mingli masot khami mang maningla, khorum khavai rāzang kahai ithum saikorana ETNBA Women Department wui vang achichāwui khaowui eina mingai rereoda chikatmi kahai ithum saikorali Varivara nawui makhavāta sokhami tāshungmilu. Varewui kathara tui china chaikhamiabingli chaimilākla da Varivarana ngashitmi kahai chi ithum saikorana shitsanglāka. Kasā Akhava Varivara, ETNBA Women Department reikasang Varivarawui wungram reikasangna. ETNBA Women Department hakkasang Varivarawui wungram hakkasangna. Chikat kahaiya lan saikora hi ETNBA Women Department wui vang haksang reisang khavai Varivara nana ngachonmi kahai saikora hi ithumli Varivara somilākra kajiwui shitkasang kachihān eina Varivarali ningkashi eina ngasoda ithum saikorana akui mashun zangda Varivarawui sokhami kapona khuisangmida somilu. Jishuwui mingli khuisāchingranu. Amen. Lan kachikatwui seihā sāmi Pastor Kamjong Baptist Church li ningshihaira. Kala masotlā sāmikahai ithum saikorala kachungkha ningshihaira. Ara ithumna Varewui tui pāmi hi Chairperson UBC Kamjong ana rāpāmiranu, kala chiwui thili hanphutlā hi Praise and Worship team wui eina nganā ngarumlakha phonda ishiwui matuimi, ngathorwui matuimi Ojā Reverend Doctor Mathanmina awui apam chi khuimiranu. Aja ngathorwui tuipong hi ithumna machukngarumki kaji hina, iwui shimkhur mathuk ngasakmilu kaji hili machukngarumra. Ara ithumna Varivarawui tui, BWS Chairperson UBC Kamjongna rāpāmida mathang maron khuimikhavai atam hi midalei. Arui ngathorwui Varivarawui kharinga tui pāngarumsa. Otsak kapi kasang 17 tuichā 24wui eina 28 eina tangda. Acts chapter 17, verses 24 to 28. Apuk apaka kala chiwui alungli khalei ot saikora Kasā Vare chi kazingramwui eina okathuiwui Proho sāhaoda, ana mina sākakā khorum khavai shimli mapammana, la awuili khavāt leikahai tākam eina mikumowui pāngna ali otram mangathamana, kaja mi kachivali kharing khaksui kala ot saikora khamena. Ana mi akhawui eina miyur kachiva hi sākhuida okathui apam saikorali pamkhavai kachichāwui thari kala atamwui angarit ngavāmi. Varena hi sāi, chithākha a iwui eina tāda maleisālala, mikumona ali phārai, kala samphangkhavai ngarānda ali phākhuira. A ithum khipākhawui eina tāda maleimana, kaja ithum awuili ringda lei, ngathada lei, kala ithumwui rin lei, nathumwui laa kakape kaikhana hāngkahai thāda ithumla awui naotunna. Amen. Some glad morning when this life is over, I'll fly away. When a home on God's celestial shore, I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. When the shadows of this life have flown, I'll fly away. Like a bird from prison bar has flown, I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Just a few more weary days and then I'll fly away. Like a bird from prison bar has flown, I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Thank you. Apong kachivali ungtālāk kahaiya meeting chi, ina meeting kachungkha rālaga chi hi akhana. Mathālāk eina organize sā, discipline leilāklaga, meeting hiwui kharinva hi distract masālākla, thāda sangkahai program kachiva hi ina phaninglaga, ithumna rinda khalei atazan chili katomser kaji thāda theikhui. Meeting kahak kachungkha, Jubilee kachungkha hi, zingkum 100wuina chilila, 70wuina chilila, kachunga atamliya, somida khalei Varivarali masot khami, awui tui chi tamkhangarumpaliya, akhavābingnei, kathāda hāngsito, mikumowui, thāda masot khamiwui, lan khangarok, chithei khangarok, hi kathāda hiwui ningkharakpa hina, akachanga meeting chiya mashokchingmana. Da aja hi ina yangakha ringphāna da phaningkhui. Hili special number laa khangahān hi meeting li group ava khani khani zang hila ajana theikharena. Meeting kahak sālaga laa ngahān thangva hall phei chi, mi 70 rai chi, 80 rai chi kha town wui eina garila paisa tinglai eina yongphurālaga, thāda lumkhalao chi rāyanglaga tension na, ashina yui, ishina yui chi maringkaphāla zangluilaga, thāda nganānglop eina tangkazang chi ko kachungli. Da ina kaphaningli, Varivarana somi kahaiya kaphā leader kaji hiya, leader khamathā khalei chiya, ana leader sāda khalei mibing chili Varivarana sokhamina. Pung pālāk kahai leader na thānda khalei society hiya apong akhaliya Varivarawui maringkaphā phongkashok zangda. Miss Yaopeili Varivarana shichinlaga aja, tailāk eina shanaobingwui ngachaili, East li, ana seihā sālaga, awui kashapwui lungli, thāda, nathumwui katom khami chiwui mangā eina aja mangā khuida khalei chi ringphānai. Ishiwui church la, awui vang khikha eina khangateina mangachonrarla seihā sālaga, awui otsak hi shākha Varivara mangāli ningkashi phongshok kajina. Perfect ka maningsālapai, kha thālala, ala knowledgeable, thāda expose la sākahai shanaona da hāngngai. A hi India mangli maningla, ana Singapore li vākatam hi, ana tamkakhui course li, ithumli kachungkha tamkakhui maleimana. Counselling li, addiction wui shong, awui MA chi Singapore eina kakhuina. Chieina ungkhaleoda ina, na khangateili mapaimara, ishili pamphalungra da zingkum phangā pamngasaklaga, machihongailāk kajina. Kha ojā, sorry, ngamal zang khalei le. Ojāna hokalaga, ya, sāpai kasai, nashila darkar sāi kha, kha chihomilu, ishiwui association vang chieina ishila seihā sālaga, association akhana polaga, ashiwui association vang, ishi makhalapluisei, chihosei da, yaopeili chihokahaina. Da aja Varena lumashanmida, ana host kasā meeting hi aja hina iwui vangva hakmeikapa, kha khareli, mapumli, kala chatrikli, khanilila vāngarumhaira. Ana kasā saikora hili, awui committee hina ali ngahoplaga, serious sālāk eina sāda khalei chi, hiwui pace hi eina vāsumni kaja ina kaphaningli khi sāda. Ngazan sālala, khuteo sālala, ringshi sālala, manglāwui shongva, ithum Women Society hila, masoila, khamaringa, region akhawui Women Society sālākra kajipa chi changko. Ithumwui part li katom kathei kaji hi Varivaranala ningchāngko. Kathānna akhali katom theilāk eina katom milaga ali thāda ningsanglāk eina sākhangasak, ningsanglāk eina sāda khaleipa chili, ithumna thāda chei nganaolaga makatom mi china thāda mitvākahai kaji hi. Thāda nathumwui pāngla kachungkha leihaokida, katom mifulu kajipa chiya, ya hāngngailāk kajina. Aja hili, nathum avana sātāda khalei laa katong sinsā maningmana. Khokharumla thāda peihaira chang aja khangahān hili. Kha kapangkhuida khalei laa chila ngatei ngatei sālaga thāda message na wo. Hili pamlaga thāda special number mida khalei, i aya hili makāla rā chili mic sāsanghaoda. Laa sāda khalei katonga hi thāda, laa china hāngda khalei chili ning chi thāda yu hāngsak, phungung phungvāda zatkachang chida. Laga aja ithumli special sālāk eina laa sāmikhavai team haimida khalei hila, hi ishiwui Tangkhulwui celebrities bingva maningmana. Kha thālala, meeting hiwui vangda purposeful sālāk eina kapangkahai hi ina yangakha, akhonla mathālāk papamda leisai. Kha manglāwui ning zanglaga kasāwui lungli, ithum hili pamda khaleibingliya mathotmilāka. Da Varivarali ningshinai kajipa chiya i hāngngai kajina. Reverend Moon na hili church li thānlaga, Vareshiwui reikasang kajili Varivaranava thāda pāng mayālaga, sokhami chi longrollaga, china thāda mahik kathat chili sokhami malei, manglāwui reikasang hiya kazikatli, otram khangathali da. Chieina Lungreiphungwui Baptist Church hi reikasangwui shongzali zangda lei kaji kaseipava, aja nana chikatda khalei hi kachungkha chikat haira da chang. Nashi shimkhurwui lan, naramwui lan, kala sheba atam zimiksho kathum mati thang hiwui vang kachāng akha prepare sākharā khalei hiya kachungkha tanner kahai thai. Kha Varivarawui design wui lungli, Varivarali zanglaga awui naongarā sākahai katongaliya, awui rarkasangwui lungli, ngatha ngayātlaga, otram ngathalaga, mi kashok kajiwui rarkasangwui ringkaphā chi, naongarāli sairanru pheisā heisang sālaga, naona mathang mathang kākha, avāvana ningai mamāmada, ringphā shida. Laga chikathā avāva chiya, oh, mature sālāk kahaiya, rarkahaiya, phap katā mina kaji thākhameina, Lungreiphungla aja nashiwui kachikat mangā hina, Varivarana nashiwui manglārinli ngacham thamkahaiwui shongza chila khuirāmiranu, kala nathumwui thingphunli vātla Varivarana somiranu, kala nashiwui naongarābinglila, ram hilila Varivarana somilaga, reisangkhamei, mangā vākhamei chi shokranu kaji sokhami tui hiya hāngngaina kajina. Reverend remind, I mean, remember, ningkālāk eina, acham phālāk eina, aja ngathor, hili pulpit hi khemi vang, ningshina kajina. Ana ili kateokha nganaimeida lei achuwui meeting eina yangakha, ava Ukhrul eina tā jina. Chieina aram ngayā hansangra chila gari leilei hansangshap kajina. Akhamang thorthak thuira chila, chieina ayā tākhaleoda tarala mamangsangranglaga, iwui room chili hosanglaga, ojā kakhe akha sālāk jina jiakha, ala akhamang thor meeting lei jina. Ina kateokha kharāla rārihao. Laga iwui Delhi sāo khatāmeihao. Ili hina hankālaga, Saturday li kālaga, Sunday thangla, ishiwui worship leidalei, chili ina kāmtuira, ngayā shong pung 11li Gurgaon li ishi Tangkhulnao kazipda khalei, hili Pushing wui pastor rādalei chang, ashiwui naomayara, yarkhok kalāka, chi Gurgaon wui church li, kathānna sāda zangdalei. Chilila ngayā chi i tāmatuiluira, laga khanao Thursday, rāda khalei Thursday hili, Manipur li unglaga Champhungli crusade li ungzangluira, chieina achumangla matuikhui phazākhui phunglaga tākha, atam chi kateokha khalei chili, ila khamachuk khangarān chila kasā kei ojāli kapo sāna, ai, awui kasak leila ningtonglāk eina chikākhami. Ringphānāya, aja UBC Tangkhul Ukhrulli headquarter li hakmeikap kaji church na. Hiwui alungli pastor sā kaji hi mapaimara. Ana awui challenges kachungkhala hāngpapama. Kha ojā hila kachangkhat manglāwui burden leilaga, Tangkhulnaowui manglāli leishilāk eina, UBC mangli confine masāla, akhashong akhashong chilila, association kajipala khangatei khangarumla maphaningla, kha katongli kathāda avā sāmilaga katomkasi khala da lungsanlāk eina ot sāda khalei ojā akhana. Pangda ithum hi thāda mangaroknarmana meeting wui maningakha, kha aja yaopeina leishilāk eina hokhami lungli, ini khaninila hithāda hokhuimilaga samphang khangasak kaji ringphānāya. Ojā Victor eina apreiva Athing, ashiwui shim chi thāda chikāmilāk kachang jiko. Bathroom eina toilet ojā inina shichinda khalei hi khipānakha masingrang jina. Laga arui i rāzang chieina khipālikha mazangsak jina yaopeina. Hiya masāchipaimara kho da ini khani vang thāda haimilāk kaji. Akha hili maleimana chi, sipaina chi. Laga ashinao ngalāva Phila eina Ningthip Wan, thāda ngathor eina ngayā vāshunglaga ngarailāk kaji ko, ningsanglāk eina mathālāk eina seba sākhami. Ya, atam hi shivāmeichang iwui tui hi khangatei shong chungvākha hāngngailāk kachang jiko. Achon thang rā kaji chang, ashiwui yāmgui amai chili khamatheirong akha khar jida. Akhamang. Khamatheirong akha chi. Laga athei chi nganaoda leifui wo. Shaingai kahaida leili. Has, kayāng chili shokyanglaga, ta khisāda khamatheirong akhamang lei chili chang. Hi maram leida leira da zanglui kahaina. La yāngshun chi shoklaga khamathei shoktheilui chila. Chieina khanuk chili vālaga arong chili khanganaimeida vāyang jina. Shaingai changda. Ta akhamang haoda, madam na maram leilaga haida leira da mahāngrala zangthuilui kahaila. Angayā meeting shoklaga meiphungli pamlaga khamathei chi ungzanglui kahaina. Hei, ta khisāda akhamang khar jikhala changda. Ashinao ngalāva khani chili khararchan sā chi. Hoi, khisāda, shaipaira, khikha mathāmana, luili ni chiakha kachungkha phungmiki kajina da. Yo, shaipai kazangrala, kha ara thāda, pi kajura wukla maringphāmana, khikha mathāmana da, ani khani kahekhuilaga. Mirinli khamathei shaila chithā shaipam theilākrang chang ko. Thāda aja shongza hiwui, manglāwui shong chi, manglāwui shongna, kha phasāwui shongla, mathālāk eina seba sāmilaga thāda, ngayamlāk, khamor shimlāk, ningyāng unglāk, ya, aya ojānala hānghailadi kha, Delhi kathāli chang, masi hi paisa eina lo jino. Laga chiwui masi chila, lokhuida khalei masi chila, poison mang, khani thangmang hili bed hili ungkapi chi, khangachei thei kachang chi ko. Ya, ithum Varivarali ningshi serse, nathum mashutla sanglaga mathāsek. Iya kasāra main ungda, akashimang ung makuikhuingaida. Khalum maphunglāk kajina kha, khare thang chi kathir luida ngayā shong. Yo, yo, hila mang khanguli ungtaida phaning, kathālala ina kahāng. Sokhami ramlāk kasei. Miwui thāda aman kasaksak katolan, gari maleisālala. Gari chi tonghunlailaga thaklāk eina thikahai ramli okthuida khaleibing chili makahao phaphāsa. Varivarana somikahaiya ram hili, Varivarali azak theilaga, ali masotmilaga, ana ithumli thokhami chirkhamiwui alungli ningyāng ungshina okthui kajipa hi chang, ithumwui sharuk sāngasakngai kaji kho. Aja ngathor ili mikahaiya topic hiya, Varivara iwui shimkhurli mamathuk ngasakluimarala? Athang Bible pāmivana pāshok kahai thāda, haokaphokli Varivarana mayarnao akha eina shanao akhamang semma jida. Laga aja billion chishat kākahai, kānai kakahai okathuili leida khaleibing hiya, Varivarana apāng eina mazangsemluimana. Adam eina Eve li apāng eina semkhuilaga khakha sangmilaga, cho, billion chishat, aruila mataikavā shangfura, katongawui mayā sangkhavai pangshap hiya, nani preigaharnili sangmihaira kho da. Varivarana okathui apuk apak semlaga, khangatei khikha masemlākranglakha, society, government, institution khangatei masemlākranglakha, shimkhur kajiwui institution hi rimeikapta semhaoda. Maramva hipa hi, Varivarana design sākahai okathuili, shimkhur hi matailāk haokada, awui the smallest unit of society, society wui teomeikap kaji unit chi, shimkhurli sāngasaklaga, shimkhur hina, hiwui block hina, maringlāk kahaiya shimkhurbing sāhairakha, hina sākakā society va malingphalunghaoki kajina. Yurva maringphalunghaoki kajina. Chieina Varivarana saklāk eina khuida khalei chili, Chipeenala saklāk eina khuipapamma. Varivarana sakta khuida khalei chiliya, ava saklāk eina leishilaga semkākhami, chipuikhami vang ana sakta khui. Chipeenava Varivarawui yangkashi sāhaoda, Varivarana sakta khuida khalei, Varivarawui wuklungli nganailāk eina khalei chili sakyanglaga, Varivarali khanang ngasakra, maishi ngasakra kajipa hiya, Chipeewui kharinna. Chiwui vang eina aja atamli, Chipeena panglāk eina rai ngararda khalei hi, kathāda shimkhur hi sakyangsi khala? Tangkhulwui ram hi ngayāngkahai shimkhur sāra jiakha, rimeikapta, preigaharni chi sakyangphalungra. Shimkhurna da naongarā, shim akhali phazā rumpirumda khaleibing hili, ning mangarum ngasakla, leikashi maleingasakla, khangayāngwui lungli ringngasakki kajina. Chithāhairakha, shimkhurwui raili Chipeena yuihairakha, yurwui raiva ana yuiphalungkahaina thāda. Society wui raiva ana yuiphalungkahaina. Chieina strategy mathālāk eina semlaga, Chipeeva atam mashimānkhavai ot sāda khalei ti. Revelation li hāngda lei chi pāyangakha, ava malung katunglākna chi Chipeeva. Laga ningli malung thuilaga, ara Jishu Khristawui mangā eina ali maishi ngasakhailaga, mibingna latluida, moreili tāzangkahai mibing hina hanunglaga Varivarana originally kaphaninga shimkhur chi, mirin chi ringpaihaira kaji theikahai tharan, malung katung eina Chipeeva mangasāmla. Even aja ithumwui meeting wui lungli, mathāna seihā sālaga organize sāvāngna mathālāk eina zatlala, hiwui alungli eina tangda Chipeeva ot sāda khalei. Ithum kaikhawui ning hi distract sāngasaklaga, Varivarawui tui chili ning masangngasakla, sākhayangki kajiya, awui scheme lāka. Kha thālala, yuikahaiya, ringshokkahaiya, Jishu Khristali kashura, ali shitkasangbingliya, khayui mirin chi ana milāk kajina. Doctor D Han ara maleiluimana, ana hāngngai kajipava, okathui hili, kazingramli nganaimeikap kaji ringkaphā akha chiya, ngacham tham eina okthuirumda khalei shimkhur hina jiko. Kazingram chi mavāranglakha, kazingram chi kateokha machap yangki jiakha, ngacham thamkahai leikashi lungli okthuirumda khalei shimkhur chili yanglu ji. Nana kazingram vāra jilaga, meifa mavāki kajina akhana, meifawui kachot chi kayākha chotkhala changda, thāda acharnao akha yangngaiakha, ngayāngkahai shimkhur, makhangazipa shimkhur, ngananglaga pamma preigaharniwui mirin chi yanglu ji. Meifawui sharuk akhana ji. Chieina phaningakha ithumwui aja Tangkhul society lila, preigaharni okthuirumlaga, ya, maungshung sāni chi phāra chang. Akhana rihaoni chi phāra chang, akhana nao sālala, akhapa chili kasānga maokthuingarumkhangai, hiwui ning hi leichang jida. Atam akhali, ojāwui church wui choir li kazang, ngalānao naoshinao akha, counselling li rāi, camp li. Leishilāka naongalāva hi avana thakta thithuihaoda. Avāna nganao. Avāva ani okthuilaga, avāva hina khamang kazā hili kakahaina. Ngathor kathui eina ngachin ungshung. Sākhangarum mathāda khararchan kasā maleila. Mangthung hairakha avāva hina. Shimkhurna kajila maphaningla. Awui ringkaphā chimang zathaoda. Naongalāvana hānga, Ojā, chotna haida ina Varivarali hithāda seihā sākahaina. Varivara, ishāvāli khuikha khuithuihaolu. Ili khuikha khuithuihaolu. Hithāda maokthuirumrarmara kaji hi. Awui vang leishimeikap chi ava zatthuihailaga, ali mamsingmilaga, ning mateongasakla, ninglumngasaklaga, semkāmiki kaji avā chi. Ngayāngkahai apāng, ngayāngkahai wuklungwui lungli okthuirumlaga, avāli okthui chi, hapta machiluingaimana, kachāng machiluingaimana, avāli khuikha khuithuimihaolu. Ili khuikha khuithuimihaolu kaji hiya, shipsā kazang chida leira chang. Meifuwui atsar akha kaji hi, kateonao ruyangkhui kapai chi, chila ngasāda leira chang. Kha ashiwui khararchan chili matangmakho, Varivarali ningshinai. Ina Mumbai li meeting katā atamli rāngaroklaga, Ojā, ishāvā ngacheihaira kho. Ishāvā cham mamangluimana. Ara ungtālāk haira jihaoda, ashiwui khararchan chi ringphāda atei peila. Aruila ringhunlaga khararchan hi mapeirang chi shimkhur kachungkha zangda leida. Varivarana maman sakmeikaplaga, ngazipmeikap ngasakkhangai kajipa hi, hili ithumbingna sakta makakhui, Mother Teresa sānghaira thihai. Ali Nobel Peace Prize akshida miwo, okathui katongana honor sāmilaga. Hiwui meeting li vākazang chitharan, chikathā prize samkaphang kajiya, masamphangser thukkada, okathuiwui kathānabing khararnaobing chi rālaga, Mother Teresa li congratulate rāsālaga, okathuili chingri kahai hi kathāda khuirāsi to, da mayarnaobing, kathembingna kachibing, khamungbingna chibingna rākhangahān tharan, Mother Teresa na khi ngahānkā khala jiakha, nashi shimli unglaga chang, napreivali ungleishilu, nanaoli ungleishilu ji ko. Ana phap tākashila. Hili UNO li okathui katongawui peace khuirākhavaiwui vang, ngalei hi chingri eina okthuikhavai Prime Minister haimida lei, President haimida lei, ramungabing haimida lei, longwui kathān haimida lei, shimkhurli avāva ngarā haimida lei. Mother Teresa na kahāng pava, nana yarui platform chili kānganinglaga, mina khayāshilāk eina yangkālaga, ngalei hi munglaga ngazip ngasakki sai. Kha napreiva akhamang kajipa chiya, nanao kathum chiliya, mamunglaga nava, mayangsanglaga, mahomkaziplaga, nana kathāda ngalei homkazipra? Lungreiphung hili leida khaleiya awunga hina, khawui avāvana. Ram hi ngaziplaga, khupān rampānli mathālaga, ramnaobing akha sāda okthuiki kajili, thānki kaji awunga rimeikapta, ishila awunga shina. Nali ngahānki, ili ngahānki kajiya, nawui shimkhur ngazipda leila? Nawui shimkhur khokkha sāda leila? Nana yaruili nganinglaga mina khayāshi ngasakngai chi, napreivana khayāshida leila? Nanaona khayāshida leila? Chānjamwui ko ina, hili meeting sāhaida Lungreiphung naram awunga chakla matemna iva. Pastors khanuithotwui apreiva ngarā, counselling li khavā ngavā, kharā ngavā. Akharna pastor sāda lei. Apreivana ngathumda chaplaga, seihā sāngarum phārā kajida. Church akhawui avāva sāda khaleiwui alungli, nawui yartuili Varena perkhami responsibility, napreivali yangsangkhavaiwui responsibility chi, manglāli, phasāli, ningli, emotion li makhuirar thuakha, inina Sunday kajida hili kālaga pulpit li kākhaning kaji pastor na jihaoda khanganingna. Kha moral wui authority maleithuakha, spiritual wui authority maleithuakha, Varivarawui mangāli fail sākahaida ithumbing hi. Tam matam chitheipai, khamung ngamungpai, Kha nawuili kachangkhatwui, manglāwui khangam, manglāwui pangshap Varivarana sangkhami chi leikha maleikhala? Iwuili Varivarana ringngasakngai acham maram, iwui otsak chili yangrālaga mina khayāshilaga shurkhangai chi sharuk chi maleikhala? Kaikhali khaninglaga pamlaga khuishokngailala mashokngaimada kapamla ngavā kho, kathānwui mirin kaji. Mina mashurmana, kathālala thānngailāk kajina thānna da chang. Ili shurlu, ili shurlu da pheisā milaga kashur phākazat generation de. Michang khomlaga ili shurlu kaji atam de. Laga mamayākha kaikhaliya katangla katanglui jina, ili shurlu chi mamayāmana katanglui jide. Naomeinala kaplui jila. Kha nana thānngaida khalei kaji hi, Varivarana haokaphokli semkahai chiwui original wui ningphanin chi zangla mazangkhala kajipa hi important sāna kajila. Zingkum 90da apa 9 ana okthui. Zingkum 70 church ministry li zanga. Apreiva ani khani zingkum 64 okthuiruma. Laga February wui, 2018 wui February li, Varivarawui ngalemli vāhaira di. Doctor Billy Graham li apreivana zingkum 10 rimeida thihaowa. Apreivana kathi pet chili pida leilakha, naongarā katongli hokhuiserlaga apreiva chi angun kaja manglā makazang chi alungthungli hai. Ashi avāvana thānlaga, pāng kupserlaga athum katong nganinglaga, "Great is thy faithfulness," Varivarali chang. Varivara nawui ningkatong chi hakvānai kaji chi laa chi sāngarumai. Laga kakhanili doxology chi Varivarali masot khami, kazing ngalei saikorana Varivara chili khorumserranu chi naongarābingli thānlaga, Doctor Billy Graham na sātālaga, thikahai apreiva nganirkot kahai chili leishilāk eina manglā makazanga akhavei chili Doctor Billy Graham na zangmayuikhui. Zingkum 64 preigaharni sālaga nao manguikha phangā pharākhui. Apreivali ana stage li, stadium li lecture kasā atamli hokai. Alila tuikhur akha hāngsak. Rarkahaiwui thili Doctor Billy Graham na hānga, ina okathui apam ngalei shākha 80 preaching zatlaga ana visit sāi. Khavā apam chiva hili mibingna ili ngahāna, Doctor Billy Graham, nana okathuili pao hāshok zatlaga hakmeikap kaji, kashungmeikap kaji Vareshi chi khipāna da phaningkhala kaji tharan, ana Ruth na. Apreivana chi kho. Ana okthuirumda khalei, Varivarana yarsāmikahai preiva hili okthuilaga, Varivarawui leikashi china ngasolaga, ani khangashik khangasangwui lungli, zingkum 50 shim kapanwui kakasungwui celebration chili ana hānga. Shakzā thang zimiksholi, ipreivali ina leikashiliya, aja zingkum 50 okthuikahaiwui thili, aja leikashina thukmeikhara chi. Matakhak haiya, ana kahāng akha, ini khaniwui romantic life hila shakzā thangliya, aja zingkum 50 pamrumkahaiwui thili mataimeikhara chi. I shimpanlaga zingkum 30 kahai. Aruila ipreivali iya mathingkhanrang. Ala ili mathingkhanrangda leira. Matakhak eina hāngshokrasā, hāngshokrasā jiala marakli chang. I otsak ilala matakhak eina yangkhui, yangkhui jilaga chang. Ini khaniya aruila Doctor Billy Graham wui thāda 30 okpaini ja, 34 shuka okthuivāhuki jina. Kha chiya makahaoralui, makahaopaimana. Kha 30 okathuiwui lung hilila kayākha imperfect, makashung makhala jina thāda. Varivarawui lumashan khami mang chinana. Kha Varivarali ningshipava makashunglāk sālala, thang kachida awui lumashan khami china phaningungngasaklaga thāda ringngasakta, ya, ipreiva thihaoni phāra kaja marāpai kachang makho iwui ninglila chang. As, khareli ngalā khangatei khuisāni ja, ju kakahaola. Ojānali kathākhala ilila chichang ja marāpai makho. Mapung maphāmana kajina. Kha aja ithumwui mirinli hikathā hi kachungkha leihao. Longpili, aja kum kapeili vāphara. Jubilee vā. Sheba khamathā naongalāva leihaoda shimchun sāngasak ramnava yang. Akharli akha chida mathei chi Jubilee. Thang ngathor kaphā chātam hāngda leilakha, meiphung chili zangpamla khararchan sācha. Khararchan haophok khaleoda, apreiva chi chaphaoda. Sāra mitmitla khararchan hāngchitheilaga, ya. Mirin hiya, mirin hiya, kaji, mirin hi ringkashi vangla maninglui kaji. Nao kateo vangla maning kaji, kathem kachungkha makashok vangla maninglui kaji. Kha a eina akharwui relationship makhamathā hina. Ngakarthui khaleoda china kachot china haophok hao. Piura jiakha chiwui kachot chili pirum, pirum jilaga. Ina ali console sāvai tui lam thāda mahāngthei. Kha kasān chi ya. Okathui apam hi kakhanang kachot phlungasei. Thangkha ngasāmkakhui apam Varivarā mangāliya. Ithum katonga vāserki kajina da tui chi kahāng tharan. Ana khi hāngkhala ojā. Ili phaning kachang. Kazingram chila i kharā vāra jiakha mavāngaimana ji. Kazingramlila akharā rāra jiakha marāngaimana ji. Meiphung chili chāra tālaga pam jila. Ngasotnao mamishit theiakha, pānglaga ngasotnao khangatei phāpai jila. Pheihopna ngachida ngaseiakha, aman saklala, mili yartailaga khangatei lokhuipai jila, court na ngacheipai jila. Kha shim kapānli, Vareshi thukta masālala, social wui sanction la leihaokada, shimpān hailaga pāngsāra ji, mapāngkapai chiwui relationship li, mangayurpamkapai mili thāda ngayurpam vāki jila, chotlāka chang. Rekka karekwui mirin lākda hipai. Ithumwui mirin hili, Varivarāna ithumwui okathui kaji hili, matailāk eina saklāk eina kakhui kaji, preigaharniwui mirin hi lāka. Naongarā shimkhurwui mirin hi lāka kaji pa hi hāngngai kaji. Atam akhali England li sāngmeikap kaji. Thaowui leikhalon akha, Paul Getty, Google sāyangra. Shāng kachangkhat chi. Shānglāklaga, a hi ngalā ngashirlaga, ngalā phangāli ngashir chi. Laga ana ngalā mangashirlākla, preinao akhamangli ngayur pambingli, ana hithāda hānga. A lasting relationship with a woman is only possible if you are a business failure, jida ana. Na hi leisālaga, athei mamatheila, fail sākahai mi akha, shanao akhamangli ngayur kapam kapong chi mayai. Kha nawui business li nana success sāda leiakha, shanao akhamang hi mashapmana, nana kahāngpao. Ava phangāna ji. Laga akatangaliya, ana regret sālaga ana, "I hate and regret." Ina i khalattali ningchailaga ningai khama akha chi khikhala jiakha, iwui marriage chi fail sāhaowa jida, iwui shim kapāna. Ara ina phaninglaga iwui leida khalei lan katong hi mihailaga kaponga preiva akhamangli ngayur kapam chi i kahaonai jida. Awui aranaoli, a shāngaida theihaoda, Italy wui mafia bingna tukkhuilaga, aranaoli hailaga, cho rāngatanglu, million 17 milu chi. Shānglāklaga ngachingna kaji. Ana khi hāngkhala jiakha, iru kachungkha leida leilaga, akhali ngatanglu jiakha, ali chihoiakha, akhali tukkhuiluiakha, i kali akhuira, thumam yathumda. Kasāngkha arunao chi hailaga, ai thi kathā hailada, tukkakhuibingna arunaowui khanā kachi katatkhui china khaina. Laga kuisam chi chapkhuilaga chang, post li chihovālaga, awowui pichi, naruiwui khanāna chila chang, tik machi chiko ava. Lastly, million 2 lāng eina ngatangkhuilaga, anaomayarali, ina ngatangkhui million 2 hiwui tangkhai nana shokko. Da hāngfu chila. Laga a kathi atamli kayākha taimarao, 8 billion achuwa atam eina. Ya. Million la maningla billion a kathi atamli chi haihai dang sā. Kakharam lungli chithā. Mirin chi successful masāla. Kha successful makasā mibing hila chang. Hi kahaolāk haoda. Ithum hili leida khaleiya shanaobing matailāk eina, nawui manglārinwui kachui khanem chi kali leikhala da yangra jiakha, nali kali measure sārakhala jiakha, nana shimkhurwui problem issue hili kathāda manage sā, kathāda ngahānkākhala chi khamataiya hoko. Problem makhalei shimkhur sākara da mahotnālu. Maungsung kapai tuina. Ina America li lairik tamkhuilaga, Denver li pamsā, Portland li research kuplaga, leishilāk kahai ojā akha, Denver li pamhaoda i Portland wui eina Denver li ungka, ojā i ungke da unghan. Ana ina ungkhangam atamli ili khi hāngkhala jiakha, Mathānmi, na ramli unglaga perfect kaji achuk makhalei shimkhur haophokki da mahotnālākalu. Shimpānhaira sai. Nana shimli unglaga perfect church haophokra da mahotnālākalu, mangavā makho ji. Chiwuivang eina kaphā sāsa da mahotnālu kaji maningakha disappoint sāi, china hāngda khalei pava, shimkhurli kashungpai kahaiya mangavāmana kajina. Okathuili perfect mangavālu. Adam eina Eve na moreili zangkhaleoda, ashee mati manglaga chiwui lungli chikhur chuiphok haoda, ashee kathum tai jida, mayāsang mamānlaga chang, Cainwui tharā eina kharā, hili Lamech rākashung tharan, Lamechna ngalā ngashirhaoda, ata eina chilali khui jida. Laga thangkha apreivali, ata eina chila, nganālu. Cainna mi shaokathat vang ali shini shida kasongmiakha, Lamechna ali khamā chi khangasak vang eina malung vātlaga shaothat kahai vangva, hangshini da shini shi mamataimarao mala kaji, mi shaokathatwui wukkhanang maningshila. Langso fu si. Ngalā tukki chi langso lei fu sino. Ngalānao kachungkhali Europe chi langso chi yaronnao leida leida aruila. Iya gaharnao sāla anala leishi, ngalānao leishi ko langso fu chi leishila. Ili mawukshitni, akap thathaolu da, akap thathai kashap mi akhana, kap kathat vang langso fu chila. Lamechwui ningli sāda rā. Ali khamā chi mi shaothathailaga, apreiva khanili, ata chila. Ili hangshini da shini, shini matailaga, tandi mingi da, remorse akhala malei kaji. Tara eina hikthat ngasakhailaga, shimkhur akhamang tai ngasak chi, Noahwui. Mathālāk eina haophokra jiakha, Noahla drakhā theira chi chungna mangaida, maliphailaga khamahong chi, anaona kathei chiwui vang eina. Chikathā khamahongwui shat chi, anaoli partālui kachang chi ko. Varena hokhui kahai Abraham hi, awui shimkhur hi perfect masālākma ko. Yuikashi yangkashiwui lungli, maringphālākla, Abrahamnala vākapiklui. Horchak eina, ngalā khamathā kakhuiwui ringkaphāwui lungli, ningli secure masāmada, Isaacnala vākapiklui. Jacobna chikha minamlui. Judahna chikha phāphālui. Varena hokakhui mibing hi, Davidna chikha phophālui, miyumlui. Varena ningchāngda semkakā shimkhur. Moreili kachangwui eina perfect khamang vāluimana kajina. Kha Jishu Khristali rākapharāwui, awui awo ayibing chi perfect maleisālala, Jishu Khristawui atam kharā tharan, khonkashi katonga chi Jishuna akhara chi katatmi sāraowa. Moreiwui raopamli pamlaga nurhailaga masokkharar kaji chi Varena khalā shokmihaowa. Ara nana kapangkhuilaga Vareshi akha sālaga ringshok kahaiya Jishu Khristawui pangshap chieina nana okthuira da seihā sālaga, Vareli chihānlaga okthuiakha, shimkhur kathara semkāluipai. Ithumwuili kachihān akhamang chi khikhala jiakha, Jishu Khrista hi sāhaoki jihaida. 1923 li Adam J. Shea hi ana pastor sā. Apreiva hi Vareli ngacheelāk kahaiya pastor wui apreiva. Ava mathuklaga pamma. Mathingrik eina ani khaniwui shimkhur sākakā himang iwui amli Varena nao pharāsang khangasak tharan, naongarābing hi Varena Malachi li kahāng thāda, kachikathā naongarā shokngasakngai khala jiakha, Varewui offspring, Varewui naongarā sāngasakngai chi. Thāda mayāsanglaga kha hi kachipui pa maningla, chipuida khalei mibingwui ning hili Varewui ning eina rarkasang, Varewui kahāng nganālaga kazat naongarā chi mayāsangngasakngai ni Varena. Hipa shanaopa hi Varewui ningkachāng chi theikachakchaklaga, ana anaomayara vang seihā sāi. Anaomayara hina zingkum 23 kakashung atamli, ali Varena laa kasāwui talent hi haklāk eina mihaoda, a hi New York wui city hi America hili laa sākhavai, pheisā tānkhavai apong akha rāsomihao. Awui akhon khamathā hi mibingna machutlaga, thāda mina hire sāngaihaoda, Ara club li, hotel li, thāda secular wui stage li laa sākhavai hili, ana mahoki kaji, shāngki kaji, mathinglāk eina rāchitheihaoda. Naomayara hili pastor chi nao sāsāila, awui talent chi chikathā apamli shichinngaihao. Avana chitheikahaina. Chieina awui ningli malung linghao. Ya, Varivara, inaomayarawui ning hi khangacheinlo. Hithāda khamaho, kashāng okathuili maphāthuihaila, ya, Jishu, nawui lumashan khami chiwui alung chili, nali matailāk eina khuilaga zatngasakngaisa kajipa chi avana seihā sāi jida. Thang zimiksho akha ava hina laa khamathā mina kapikahai, ngalānao akhana kakapi, kakap laa hi avana lyrics hi tui chi samphanga ji. Samphang khaleoda anaomayarali phaningung. Sunday ngathor hi naomayara hina thuilaga piano chili pamlaga, avana piano tamchithei, avāvana violin tamchithei. Chili thuipam kaja avana laa chi, lyrics pa chi, awui piano li thāda haimihai sāda, yo, hi khikhala da ana thuiyanga ji. Thuiyanglaga pāta kaja, laa tui chi mathānaoda ngalāngda ana piano chili pamlaga awui tune chi kapsanga. Laga athumna kahāng pava, chithang ngathor church li laa china special number kāmi ji. Laa chi khikhala jiakha, sinā lupāli Jishu kachangmeida chi ishi khokharum laali zangda khaleipa, chipa laa china. Zingkum 15li ngalānao akhana laa chi kappai jida. Rhea Florence Rose Miller hoda. Laa chi Rhea Florence Miller na khiwuivang kapkhala jiakha, ashāvāli phaningunglaga kapai ji. Atam akhali awui avāva hi zamkhor hili marnada zatthuikahaina, shimkhurwui kachot, kakhanang kaji hi nao china rarmahunglaga ngalānao akha sāda, athangwui ngalānao, ishi Tangkhulnaopa thāda, awui ningli kachot chi leihaowa jida. Kha Varivarana matakhak eina avāva hili rāngacheimilaga Jishu Khristali khuisanglaga awui mirin ngacheikahai chi naongalāvana theikhui ji. Thangkha ashiwui luiwuk chili ana zatda leilakha, avāvawui ngacheikahai mirin chi phaningunglaga, yo, ishāvāwui mirin khangachei kajiya, sinā lupā hili Jishu kachangkhamei thai thang. Khareli khamang kazā hina Jishuli kachangkhamei thā. Okathui ringkaphā lumkhalao hili kulaga Jishuli kachangkhamei thā. Aja katonga china thāser hailaga, chamli kachangkhamei akha samphang thāda, sinā lupāli, mingzatli, wungpamkhongli kapamli, Jishu kachangkhamei thai changda, Rhea Rose na laa chi kapkakhuina jida. Pastors pawui nao, Sunday ngathor special na mikahaiya, arui Adam Shia wui naomayara, Beverly Shia hi, awui mirin hi zingkum apā 104 okthui. 2013 li, zingkum 104 kālaga Varivarawui mangā vāthuikahai. Doctor Billy Graham li, zingkum 70 shukha ministry ngarum. Awui crusade kachivali, Beverly Shia hina laa sāki. Laga ana crusade kachida sāching kaji laa chiya, sinā lupāli Jishu kachangmei kaji hi sākakhaning maningla, anala kapangkhuilaga church wui alungli otram zangkhangathali mapozāmana, leiman mazangmana, thailaga mathimana. A hi Grammy Award la samphang kajida hi, mi kachungkhana laa kasānaobingna okathuina recognize sā hi. Chieina a hi first gospel wui okathuili star da. Ithumna okathuili thāda mi akhana ngateihāng eina kasā ot akha hi okathui record li zang, Guinness Book of Record li kasangva. Pāngning kor sāngmeikap kajipa chi, awui sāngmei mashokvai ana sānglāk eina chi record zanghao. Kuisam sāngmeikap chi, maravaimeikap kaji thāda. Thāda khamaho chi aming khuira jihaoda, chak kashishi eina tangda sālaga kha. Mina hiwui Guinness World wui book hili, record hili, awui record masākhairanga. TV eina khangateina khanganā chi maninglaga, in real, in person eina mina laa khanganā hi zang, athumna kahāng pava, Frank Sinatra la, Elvis Presley la, Beatles bingla athum katonga ngarumlaga laa sākhavāli mina khanganāliya, Beverly Shea na laa kasā hina, khanganā hina chungmeikharei jidei. Sinā lupāli Jishu kachangmei kaji hi, naomayarala pastor wui naonei. Kha ngathor ngachin ningsanglāk eina, chātham mang phāhāngkhami maningla, seihā kasāwui lungli, ashiwui shimkhur eina shokki kaji tharā hi, Varivarali kathei naomayara ngashok ngasakngaiya da, awui ningpamli Varivarana matuimi khavai vang, seihā kasā mang maningla, avana kapai kapai kapailaga, Varivarawui kharinga tui chi piano li haimilaga, nao china laa chi awui wuklungli khuisanglaga, phaptākahai tharan, laa chi sāsālaga, awui zingkum 100wui birthday khamayon tharanva, laa sākathei Vareshi katonga rālaga, sinā lupāli Jishu kachangmei kajipa hi sālaga tanglui jidei. Ithumwui mirinli aja, ava avā Vareshinei jilala, ya inao, pastor sālala sākachangmida, kathāda maishilāk eina okthuira khala? Pheisā hila phāphalungki kajinei. Pheisā maleikha mina kachungkha matui kajinei. Mamahomanei, tuila makhuimanei kaji tākhamei eina, Jishuli pheisāna kachangmei kaji thāda, marakhali ithum pastor bingla ning hi, ithumwui ram hili Vareshi thuklāk kahai hi maleithumada, Varivarawui otram khangathui aman kasak hila mamachutngarokthumada, ithumwui pastor binglila mathāda manganao kathei. Khi zāda leira, khi mangda leira, khi ngavailaga naoli kathāda nganaolaga, thākha katharan Bible chi ning distract masālāklaga kathāda Bible pāra kajipa hi maphaningmi kathei ithumwui shongla chang. Aya iwuili mapumwui eina naongalāva akha ishili pamda lei, Lummida. A hi ishiwui church li kakā, Doctor Khavangkhui ishiwui apreiva Doctor Angelica wuili dentist nei, a vāi chi. Vālaga angayā ili message horai. Awo, Doctor Angelica la amanla makhuimara da mamayā kaji kho. Laga mathālāk eina sāmilaga mathang sāvāki kaji hi awo kāphuranu ji. Laga ana ili hāngda, i nawui ahā sāmiman akhala makhuimara kho. Kha awo pastor li mathālāk eina sheba sāmilu. I kashak kazā hāngngaiva thāda. Khami rālala thāda ina hāngkhami chi thāda sāngailāka jinei. Eina awona hāngda khalei chi, na tamkhuiserhaolu. Laga awoli mahāngngasakla, Bible pāngasaklu. Chithāda angayāna text sāung jino. Ya, thāda nala hāngrala, da ina sāvā jinei. Awoli ina hāngtheimihaira da hāngno, jina. Iya thāda e jihaimi da ana hāngrai ji. Kha ina hāngda khalei pava, hili leida khalei Doctor Angelica hina pastor akha sāda awui church li, pastor kasā atamli, pastor li mathālāk eina Varivarawui tui chi pāngasakngai. Seihā sālaga thuklāk kahai tui chi awui yaonaobingli tamchitheingasakngai ji. Chikathā phap katā mi china member sālaga, ya, ojā hina hokkeida khalei hi, harkeida khalei hi, kaphungli vāhaida khalei hi, masāpaimada sākharengli vāhai kaji hi, ala mikumo sāhaoda, shaikhavai mangkhavai darkar sāhaoda, mida khalei tolopbingna mangachangthukada, ya, lumashanna da seihā sālaga, tolop chiwui tungshili, ishina ngathumda kateo kasangmi kajinei. Admission atamna naowui vang chotda lei, teomi kajinei kaji, member bing phap katā chunghaoni kaja. Varivarawui tui chi leishihaoda, tuili shānglu da katom khami leini ja, pastor bingla mathāmeida sāki kaji apong akha lei. Kha chi maleithukada mikumo sāhaoda marakhali kachangva. Phanit phanao sālaga miwui naonava sneaker katong kathar khui. Nashinaova pastor sāhaoda, inao kathaora, kachāng mapei tolopva. Thāda naona, avā achakumla malomim kho, achakumla malomim kho, ya phanit mazangmara da nurhaira kha. Avāvawui ning chi mikumo sāda kayākha sāchimarao. Anaona kathar katong chi yarui mangāli masamphangmada, kachap chiliya, malomi kharar avāvana ngathumda, avana khanishi chap, kathumshi chap kajidei. Pastor shimān maningmanei ithum katonga. Kha hili, chiwui kasak chi theitheilala, thālala sinā lupā hili, Jishu kachangmei, Jishu hi leihairakha thangkhameila awuili lei, kashāngla awuili lei. Varivarali kathei mili, Davidna kahānga, awui naongarāli Varivarana mapochāngasaklākmanei. Pastor Adam Shiawui apreiva hi ina phaninglaga, ya, ara thuiserhaira. Varivarāwui mangāli hanungrilaga okathuili hunna kharā okathui chili ningai mamānda leira kho. Ana Jishu Khristali introduce masāmila, khangatei shong eina nao china maholāk eina shānglāk eina okthuida, nao chiwui mangāli ningkhalemlāk eina okthuikhui sālala, zathaira, kānhaira ara. Kha aja Varivarāwui mangāli kayākha ringphāda okthuida leira do. Hili leida khalei shanaobing, shimkhurli leida khalei problem hili, nana kathāda ngasungkhala ngahānkākhala chi, na gahar chi perfect maningmalapai, na nao chi perfect maninglapai. Hannah eina Rachelwui ngateihānghai akha chi khi do. Hannahva nao mapharākha agaharli nao milu, chimkha ingkhak chihaora jida Hannah, Rachel. Ngalā chiyākha khamathā akhana. Ningli ningkharak eina, awui kakahao mungshung lungli, agaharli, chingri eina ot masāngasakmanei. Awui kakahaowui chamchā tāda khalei, chara tāda khalei china, agaharlila mapingasakmanei, rekreklaga, nana ili nao mamimara jiakha, ingkhak chihaora. Jacobna mangkhamā shanao, i Varivarāla, nawui nao chi ina mishapla, mashunglāk eina ngahānkāda. Hannahva kathā do, agaharna masākharar, awui ningli kakahaoli penmi kashap chi, Varivarāna chi source theihaoda. Hannahna Varivarāli nganailāk eina kapamwui vang eina, mina ningraklāk eina kapamwui atmosphere chili pamlaga, ana khangateibingli maningrakngasakmana, agaharli maningrakngasakmana. Kha ana Varivarāli chukmeikharda, ana phai. Ana Varivarā hi somi kashapnei chi awui ningli mathingrik eina thei. Laga Varivarāwui mangāli kachangkhat wuklung eina kashok kaji hi, a hi nao chi ngavālaga langso khavai vang mang maningmanei mei. Peninnahna ali chakkashi kasā chiwui ningyāng makhungla leisālapai kha, kachuk kaningli nao leisālala iya, Varivarā nali chikatki kajinei. I naomayara vamhaira chiwui langkaso vang mang maningmanei kha, nawui otram khangatha, Vareshiwui shimkhurli, Varivarāli kathei shimkhurli, nao rikri kakā chi i ningchāngngai jaoda. Tui mamatuirarla khak mashokla, mikli chara tālaga, khamor mang kakhalapwui stage chili nganingkālaga, yangkakāla maningla, khukti zanglaga, akui pam kazang chili, Eliwui pāngmon hina theinguihaoda. Ali phen phaphaowa. Hiyākha kathak atamli sāda cham malip jikhala, amei cham khamalip maninglākmanei. Phenlaga pāng chi chu Hannahli, hei shanao. Kha Hannahwui wuklung chi kathei chān. Eliwui wuklung chi phap tārannei. Pāngmonnei, kha pāngmonna phap makatā, Varivarāli khangashunwui otsak chi Hannahna sāi. Pāng chi chula bichar masāluila, pāng kating shoklaga zingkum mana, naomayara samphangra da, sokhami pāng onthuihaoda. Hannahwui seihā kasā ngahānkā khami tharan, Elkanahala ringphālāk hao. Varivarāli nganailaga khanganaiwui katong chi agaharna samphange. Shimkhurli samphangngasake. Chikathā thuklāk eina Varivarāli phākazat shanao. Shimkhur chili ngaphuiyāngngai sālala, nana kapam china khangateibinglila machup khavaiwui vang. Vareshiwui shimkhurva, agaharna Jishuli khuisang, apreivana Jishu khuisang, naongarāna Jishuli khuisangserki kajinei. Mashāngmanei, mathemmanei i hi. Miwui thāda machut kapai khikha maleimanei. Iwui nao kathum lei, mayarnao khani naongalāva akha. Athumwui shimlui ishāva eina ishāvāna haikhami chi naongarābingna ngayarra. Inina mathuisanglaga ngayarmiki khikha maleimanei. Kha ina phaninge. Varivarāna ili yangkhami thāda, nganaokhami thāda. Iwui naongarābingnala ningtongda Varivarāli otram ngathakha, ali leishi nganaomilākra. Naomayara khararla, kakhanila, naongalāva kakathuma. Ina rahikmiser. Jishuwui mingli, kachaowui morei hāngphatlaga, Jishu hi awui huikhami akhavānei da mayāserlaga, iwui pāng eina iwui nao kathum thumli rahikmi. Chieina avā sāda, ava sāda, acham phāida kaji maningmanei. Lumashan khami chi ina samphangri. Lumashan khami chi ipreivana samphangri. Aja iwui naonala, iwui shong eina yarkatā khikha masamphanglala, Varivarāna khami lemmet hakmeikap kaji, okathuili akhashi rāpharālaga samphangngayiser kaji, athumna samphangkakhui kaji pā chi ringphāna kajida. Ithumwui mirin hili, Varivarā kaji hili, shanao pā hina khavaknao kasā kaji, Italy li pamda khalei Tangkhul ngalānao akha Italian naoli fuhai. Awui maram hi ina kachungkha chida hānga. Maramva Tangkhul shanaona Italy li ali kathei mibingwui ngachaili Vareshi leisai jilala, Vareshi Tangkhul shanaowui Vareshi ngakhei khangkhai akha chi kayākha ringphākhala jiakha, agahara hina lakh 3 tangkhai su kachai tolop hi. Apreivali pheisā hi singngasak. Yaronlaga ana manage sāi. Kha ana gahar kahai thili apreiva account li ru chihosang. Ana medical doctor sāda jahazli zat. Atam akhali apreivana Bombay li pam. I Bombay li camp tā kasā atamli tāsai theimashit mashinaopai. Kilometer 9 sukha camp pam main tai. Ana, ya ojā nana Delhi wui eina tālaga, hiyākha chotda sāsāmilaga, naongarābing katongna chārum mangrumda khalei hi, kathāva khikha mathāmana sākha, horchakta na chārala, nawuiva ina ngarānrāmige, da ana, phazat kaji hi, shim eina kilometer 9 hi, phungrāmi, ini thangkha khararchan sālaga, kathukka khararchan sākhavā chi tharan, awuili mathālāk kahai ningchāng sā chi khikhala chi, Varivarali khangachee shanao sāsai. Awui mobile nao chi lupā 2000 sing. Laga mi khangateili ya, 10,000 eina ngachon, 90,000 eina ngachon ta. Agahara hi, Vareshina sālala, pharāluishit kahai Vareshi maningkasāna. Ali rarmeikhara. Ana atam akhali agaharali hānga. Igahara, nana hiyākha leishida ili nganaomida khalei, katonga phaninglaga Varivarali ningshinai. Anaomayara akhamang lei. Kha iwui kahaolāk kahai akha leiwa. Aja ishi kathum okathuili ringphālāk eina ngayurpam thāda, i azang kazingramlila ishi kathum Varewui mangāli a okthuirumngai kho, da ana poi jida. Hipa shanaopawui ningphanin hi, ishi Tangkhul shanaobingwui ningphaninwa. Ana agaharali hānga chi, igahara, nashāvana nashāvā mavātmana, zāshap mangshap shim leidalei Italy li. Kha chithāla chang, nawui ava avāna. Pheisā hili singlu jihaokida, ina nawui khamayā khuilaga hāngke. Kachāng kachida i, nashāva nashāvāli, euro 500 maningakha 1000 chihora kho. Agaharana, nana phāra kaji sālu. Kachāng kachida, 500 maningakha 1000 athum euro hi ithum chungmeikhara. Chiho chieina aniva hi, ya, irihā na hi thangmei zangkhat. Na hi kaphā irihāna. Inaoli leishilāka, anala leishilāka. Kha maphaningkhui kathei chi, aja rāshungda tolop zālaga thangkha, ishāvana, ishāvāna chi, maleikachang makho, acham chakshi maningmana, kha inao maphaningkhui thei. Irihā, nava thangmei kachangkhat theida. Rinyaphina hāngda, ojā chang, Italy li zingkum kachida ungda ishi suti, arui hili thānda kanao. Ungkha ishānina chang, ili awui ngalemli pamngasak phalungra. Laga pamlaga, awui pāng hili thāda pamrumla mayutchon leikashi, ningyāng khanganai ngai chi. Thangkha, awovali, awui avāvana, sinā chā sātok kahai akha haimi shimo. Tangkhul shanaopa hiwui acham aram attitude li ningyāng ungnaoda, awova hina ashik tong pamda leilaga, chā chi khuishoklaga, Rinyaphina naongarā mayara, ara chili, ira hi ishāvāna ili khami kho, na khuilu da ngachāmi chida. Chi ngachāmi chitharan, Rinyaphinwui ningli, as, mamashungthura chi. Shanao khangateini chi, a, phānhaira chi, chi yang. Mamashungthura chi. Ana awoli hānga chi, awo, anina nina ithum leishilāk eina sālaga, inaolila narili hiyākha leishimilaga, nashāvāna khami chā chi khami kaji hi ringphāna kho, kha awo ina hāngkahai. Na ringda leilaga na ngachālu. Na thuikahai tharan aranaoli yartāmilu da, anaowui akhung eina khuishoklaga, awova akhungli ngachākhami tharan, melt sāhaowa jida. Ning chi aruanaowa jida, awo ani chi. Kakharam makhaleiya, selfish makasā. Agaharali Korea li akhashida, shokshulaga kongluilaga, pa lakh 10 chishatzanglaga operation sā. Hili unglui china, Bombay li ungkazālaga chang. Agaharana doctor na, ili tu hospital makhuivāpaimara kho, makhuivāpaimara kho, ina doctor na thei chi. Lastly, Rinyaphina, I gahara i nali mangakaishingai. Nawui kahāng chili against sālaga mazatngaimana. Kha thāla i nali leishi phalunga. I nali okthui ngasakngai phalunga. Nala doctor na kha thālala. Seihā sālaga na hospital vāphalungra da. Seihā sākhuilaga hospital li phungvālaga, Bombay wui pastor hi kato Cleveland li hokhuilaga, lung chili maphungzangranglaga, seihā sālaga Varivarāwui mangāli ning khangatei chi khuikāngasaka. Shanaopawui thangkhamei hi, ya, ili rarmei, leishilāk eina lumsā, lan katongli i pāngli horsang, ina sākhangai mailemlāk eina okthuiki, hili tongkhamei ngalānao akha sāda khi leido? Khamangla maning, kashaola maning, kha awui ningli tāmeida kahaokhamei chi i gahara okthuimangli ringphāda maokthuingaimana. Kazingramlila inaomayara ithum vāngaiya kaji ngalānaobing, shanao hi manglāli mathukda khalei te. Shimkhur chiwui condition chili khipāna khamashung apongli mathing ngasakla matek ngasakda leido? Shanaopa chite. Ithumwui mirinli Varivarāna nali hikathā shimkhurli chipamkahai hi mathāmeikap chi maningmalapai. Khang shengshengla ojā nana makatheina, iwui shimkhurra ngatei, i gahara ngatei, mashunga ngateida leira. Ngateisera, kha kachichāwui otphunna leikho. Kha ara leida khalei hiwui alungli thuikahai chili yangunglaga phen khangarokpa maningla, kathāda sākāluisi, semkāluisi kajili, Varivarāli yangtitlu, Varivarāli nganaida pamlu. Augustine li pharākakhui ava, Saint Monica, Saint kaji title chi kaphā khamashung shanaona da sangkhamina. Ana kahāng akha leikho, akhaling yurpamda leirakha, chamkhamangna, suikhangaruina, chitungli anao Augustine na suingaruilui. Ashir shepa sākhamili naovaimilui, kakhuila makhui, hiwui alungli Varivarāli kathei shanao akhana khāngkahai, chotkahai, atam kasāngkha khāngkho. Kha ana hānga, i gaharana chamkhamang nao sāhaokada, manghaiakha ning makhangatun nao sāhaoda, iva chang, iwui amale china singti thaowa, mamatui phaphalina chang. Proverbs 31 li kazang thangkhamei shanaova, thangkhamei tui matui. Ningli rākazang kazang malungvāt thang, mathān thang, ngatei ngateida kaphusoklaga thāda, minala tuina da makhuilui, awui khangachāna, chiksai chi masāngasakmana ava. Amale chi singtitlaga, matuingailāk sālala, makannamara chila ava mamatuiluimana. Kha awui seihā kasā khukhati, Augustine li, Saint Augustine, aja church wui avāvana chiti. Ngasākapai atmosphere maningmana. Church wui avā sākhavai, rarsangkapai apam maninglākmana. Preiva china ngacheingasakkahaina. Agahara hi thinanaili Jishu Khristali khuisanglaga, pheokhami samphanglaga, Varivarāwui ngalemli vāthuihaoda. Chithāda ning ngateikhavai atmosphere khipāna create sādo? Preinaopava china sā chiti. Nawui naongarā aja, ya, masāluipaiki chithāda, ramsā thāda thuikahai hi, ya, Jishu Khristali zangkahai shanao akha sāda give up masālu jingailāk kho nali. Varivarāna nawui seihā kasā chi shichinlaga, nali hikathā apamli chipamlaga, Varivarāna mipāngli khangachon maningmana, nali process sā kajida. Chang khayang, kakhanang kachot, kakhanang kakazā, khavāt kachungkha hi ithumli process sāi jida, process. Laga nali mathākhamei shanao chi shokpai, ana hung kajida. America li ara zingkum 70da pā mati kahaira. Zingkum 17wui eina thuilaga, aja rāshungdawui alung chili, ava akhongmang ring kajina, azing katong thikahai. Mathānsap, malingsap, sigui thaolaga, kongli riyaklaga, okthuingai reoreona okthui, Joni Eareckson. Thangkha, zingkum 17li, a riyaklaga, tara chi painaida, akuina zangshir china, akhong chi shirerot hailaga, chithangwui eina operation sālaga akui simiser, mirror chili yanglaga, ngakhak thihaora jao. Ali leikashi boyfriend pānala ara yanglaga invalid na. I kathāda ali yurpamra, pānghaora da pānghao. Chiwui kachot lungli, awui mirin chi, Thuingai haoda ngakhak thihaokida ana hotnai. Kha Varivarana leishimilaga, aja okathuili, disabled bingwui ministry li, suikashibingli focus sālaga ana sāda khalei. Dallas Theological Seminary, cross wui apongli, suffering wui apongli, tharlāk kahaiya course introduce sālaga, chili tamchitheila zang chi. Laga himang kachi maningla, breast cancer rākazāluishitlaga, a hi chotlāk eina okthui. Agahara hi physical instructor na, phasā phālāka. Shanaova hina zingkum 30 kakashung tharan, agahara Ken Tata hina rāyanglaga, ana chukmajui. Jishuna mikumoli leikashi kaji hi khamathā kapangkakhui maningmana. Rutkakhuina suikashinaobing chi. Shanaova hili Jishu zangda lei. Awui testimony nganālaga, akuimang hina okthuisā ngathuisālala, ana ministry kahak sāpaira. Ali ina zangvamra. Ali ina ranaimira. Ali ina phāwuira kajipa chi, ana decision khuilaga, I nali leishi, kazang hāng. Johnny na hānga, ya, Jishuna okathuili church li leishi kajiwui achak chi, igaharna ili leikashi hina phongshoklāka da atam akhali hānga. Kha ani chi pamvārumlaga ara, apreiva hi huimang thupai maningla, chemo la kaplaga breast cancer rākazā kahai tharan, thangkha ani chi bed li pammi chi. Apreiva bed wui amrei chili Ken na pamlaga, shifurim eina, ya, Johnny, I mararthura da hānga chi. Ili thāda tuknar kahai thaira kaji tharan, Johnny chi malung vāplāk haowa chi ana kahāng kho. Chi hāng tharan agaharali ana, ta nawui akui kali leisākhala? Nana ili rākhangahānli I pangda leisāla? Suishida theilaga ili khuira da nana khui maningla? Aja khiwui vang eina chotnaira, narkahai thai jikhala da. Ya, sāmiman makathei thāda ana matuishok haowa. Laga ala ningai mahaowa chi. Ya, iwui khamor hi chang. Ana agaharali, Ken, iwui tui matui chi I mathāthura chang, lānghaira chang da ana hāngshokki chi. Laga akhalattawui tui chili Johnny na kahāng pava, na mathāthura chi, na thālāka da akhalattawui tui mi chi. I chi sāda leishon kajina. Suishu kahai, thangkachida mai mamatapmiakha, marupmiakha, mapheomiakha, maokthui kapai inala, aruila selfish sālāk eina ningkashi matheila, ili attention milu da leida khalei hiya. Ya, Ken, Varivarana ili sāmathāmiki kachungkha leida leifui da chang. Psalm 39 la, chi pālaga, search me, O God. Varivara, iwui wuklung pheomilu, ili sāmathāmilu. Johnny wui kachot eina aja Tangkhul shanaobingna kachot hi mangaheopaimana. Mikumo akha sāda, awui khararchan hi nganālaga testimony nganākha, chara ta kachang chida. Kha thālala aja ana ngaraida khalei hi zingkum 70 da apā mati, ri Jishuli vākathei tharan, aphei hi yongpailuira kaji vangla khamatai maningmana chi. Kha ali leishilaga ngatangkhami Jishu Khristali ngarokluira kajiwui excite kasā hi. Aja ithum kayākhana okathui hili ningai malāk eina, ning ngatatlāk eina thuihaoni khala chang kaphaning mungshungthuda. 100 wui ngachaili 99, 9 point hi okathuili kaphaning mungshungna chungkho, kachaowui problem leikho. Kha Varivarali kathei shanao, sinā lupāli Jishu kachangkhat meiya kajipa hiya, ya, ithum katongali hāngngasakngaiwo. Ishi Tangkhulnao, ishiwui church li ngalānao akha ishiwui Chanrei camp hili rāi. Chanrei camp li rālaga, ngayā hi ishiwui lawn chili, ojā, I nali pamrumlaga seihā sāngarumngai da. Ashāvāli ramli kapam hili talili ana phaningung. Laga chili share sālaga, imangna seihā sāmashapmana, ojā, nala seihā sāngarumlu da, mikli chara tālaga, avāva hili Varivarawui leikashi chi ngarok ngasaklu, okathuida leilakha. Awui wuklung hi ngacheimilaga Jishu Khrista chi awui huikhami akhava sāngasaklu kaji, inina chithang chi seihā sāi. Varivarana lumashanmida kachangchangda, aramli mayarnaomangwui crusade akha kasā atamli, avā chi Jishuli khuisanghaoda. Jishuli avāvana khuisanghaira kajiwui ringkaphā chi samphanglaga masāngmana. RK Puram eina Anmiwui shim eina thangkha, so so chaplaga, ili phone sārai. Ojā, ishāvā kānthuihaira. Ina chapda khalei hiya, ishāvā thihaira kaji vang mang maningmakho. Kha iwui wuklung hina Varivarali ningshida masot chikatle. Ya, chiwui hapta chi masamphangla, Jishuli masamphangla thuihainai kaji chang ishāvā chi. Kha Jishuli samphangkahai vang ningshinai. Avā chi kathāda thikhala jiakha, Taluwui centenary li, ashiwui kayāngli lungkui kashun kahaida lei. Ngalungkui vākakhalang chili, ngalung china shirenlaga khangateili maningla, ali chili shiren thatkahaina. Kha ringphālāk kahai phāva. Jishuli ungzanglaga tharlāk eina, mirin kathar chi mathānlāk eina okthuida leilakha, mathingda okthuida leilakha, avāvana kazingram vākahai hi, hiwui ringkaphā hi mikli chāra tālaga share sāluishit kajida. Ya, hili leida khaleiya, hāngkhangai chānjamla kachungkha leifuiwa. Kha kachāng kahāng vālala, attention pa hila chang, focus pala shimānluiya. Kahāng kahaiwui alungli, ina hāngkhangai pa chiya, nana okathui katonga samphanglaga, nawui manglā, nawui naowui manglā, nagahar manglā shimānhaikha, nanaona IAS officer ni je jilaga, Jishu masamphanglaga, chikhurli vālaga, meifa vāhairakha, IAS officer wui ava kasāwui katong khi leilei? Engineer wui, doctor wui ava kasāwui katong khi leilei? Sinā lupāli Jishu kachangmei kho. Varivarali phākhavai Acts li kahāng thāda, ana ithumli semkhuilaga apam ngatei ngateida kahai, aja atamli Varivarana sāngasakngai chiya, ali phāngasakngai. Iwui shimkhurli mathukmilu kaji hi, ithumwui seihā sāi ngasoda, Varivarali pamkasang mirin chi okthuisersa, Varivarana somiserranu. Varivarana hakmahālāk eina shichinmida khaleiya, Varivarawui otram khangathali kala Varivarawui pao hāngkashokli chotnā haira kaji, khanangnā haira kaji mangavāla otram ngatharāda khaleiya, aja ngathorwui speaker ojāli kachungkha ningshihaira. Varivarawui aman kasak katui, ishi EDNB Women Department li rāyaosang kahai, Varivaranala yangdalakha ningyāng unglākda leira da khuiya. Ojāwui ministry mangāshong leida khalei saikora chili Varivarana latluishida, kala mataimeida sokhamiwui alungli shichinmiluishiranu kaji hi ojāli hāngchiphunngaiya. Kala ana aja ngashun zatthuihaora, awui shongza chilila mahaimeiranu, ringphāmeiranu kaji hila yarui saikorawui mathun eina ojāli hāngchiphunda leiya. Ngathorwui message ithumna nganākhuihaira, ara latluishida masotla ithumna nganākhavai sāra. Masotla arui hi khani leida leiya. Khare sāda Ngayophung BWS, kakhane sāda Phungtha BWS, ani khanishina masotla chi rāsāmira. Kala yaruili pokhangai akhana, hili participant bingna, society bingna laa sāda leilakha, lumashan leishimida ithumna khon mazarmisa kaji hi hāngngaiya. Yonkahai marakhali kazang tharan chili, yaruina ngunlop kahai tharan chili, athumli distract sāhaowa. Chieina akhon mashoklaga kashap eina tangda nganāmisa kala distract masāsa kaji hila hāngngaiya. Chieina masotla chi kupkahaiwui thili, ishi Women Secretary na awui apam chi hunnakha rākhuimiranu. Ara atam hi rilāk eina Ngayophung BWS li mihaoga, mathang sāda Phungtha BWS kala chiwui thili Women Secretary da mathang mathang rākhuimiranu. sāakha, nawui kaphā ningshi sāmilu. Ina mayāda ngaraida lei, nawui ningkhān sāmilu Proho, nana singmilu aja ili. Phoramli chārmeida pheomilu, khayāshida nali khorumli. Proho nawui ning eina vailu, ili ngachonmilu da poli. Pangshap saikora nawui sera, ili raimilu Proho, Amen. Naning eina vāmilu Proho, nawui sālākra kakhuimilu. Manglā Kathara chipemmilu, Khrista ili kazangmichinglu. Iwui manglā ringphākhailākhaowa, kazingramli khalei ishāvāna ili khami awui Bible chili, Jishu ili leikashi kapihai, khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Ali malaihaida pākhailala, iwui kazat zatli leishimiching, awui leikashi chi phaningungda, mikli chara thāda ina latung, khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Inala akha sātheisi kaja, awungawui tekhamatei theithang, Jishuna ili leikashiwui tui, laa eina khararchan ina hāngra, khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Ina atam akhali Varivarāwui otram ngathā mamānlaga Varivarāli complain kasā kachungkha lei. Kachot atam chitharanli khiwui vang eina shākha sāsi khala da Varivarāli kala mibingli malung vāda. Makhalei atam chitharanli ministry kasā chotlāka. Maleiakha masāmara dala da nur khangahar i zanglāka. Varivarāli otram ngathā mamānlaga Ministry hi khilākla kaji i apong kachungkhali matheipāmana. Chiwui vang eina Varivarāwui mangāli, iwui phasāna, iwui ningna, apong kachungkhali chotkahai atam chitharanli Varivarāli yangkāda complain kasā shanao i sāsai. Ministry wui kakhalat kachungkha matheimada ministry kasāli maringphāakha, ta hi kathā kahai khala da ning teothui kahai atamla kachungkha ngavai. Ina Delhi li ungkapam atam chitharanli church wui activities chunglāka, church wui ministry kasā chunglāka, kala aja ngathor matuimi kahaiya Reverend Doctor Mathanmi, awui ministry kasā mapaimana, ali ngasoda otram khangatha mapaimana, ning mangasharsei masāpaimana, machotsei masāpaimana. Ministry kasāwui kakhalat ina chili ungthei, ina complain sāya, ina malung vāta, kha ali ngaso mamānlaga ministry kasāli apong kachungkhali ili amik rak ngasaka. Makathukbingli ili thanvālaga athumli vākathei atam chitharanli, ya Varivarā, ministry kasā hi hikathāwui vangla mo da awui eina ina tamkakhui kala ali kashurwui mangā eina ministry kasāwui ringkaphāla kakhalatla Varivarāli nganaikhameila kachungkha samphanga. Kachungkha awui maramli tarākha mahāngsālala, ina awui eina tamkakhui kachungkhawui ngachai chili iwui vang ringphāmeithui kajiva, Varivarāwui vang chikat kahaiya mirin, iwui vang, awui vang da mataihaila kasā chiwui ringkaphā chi i awui eina tamkhui. Ajala hokachida awui kachungkha leisāya chilala, se ojā da khangakaoli angkai kaji maleilākmana. Awui kasak kachungkha ina thei, mi kachungkhana ili ngahāna, yo, nani khani mashitlāk yang, nani khaniva ala nawui kahāng makaimana. O, aja logo li kazangla aya ngashan sāda, Mathanmiwui apheida leira, nana pheokhamida leira da ili hāng, chieina ina ai chila sāpai, chieina ina phaning china. Ojā, remember, ani khani i mashitlāka, khiwui vang eina khamashit khala jiakha ani khanina manglāli kakahao chi ila kahaolāka, chieina ngarumkapaina. Ina logo li zangda khalei aphei khani chi, Yawakna Ojā Remember wui sāranu, Wuichongna Ojā Mathanmiwui sāranu, kapheopa chi ina ngasāhaoka. Chithāda zanghaoka kajipa chi hāngngai. Kha kachangkhat Ojāli ningshingai, ajala ina mai ani khaniliva ngasopam akha khararchan kachungkhala sāya, inala marakhali hennaida Delhi li ot sākumda leilaga, ithum marakhali chotkahai atam chitharanli ina missionary, oi, home missionary kachungkha leiya, chiwui ngachaili ngalānaola imang phalunga, kha ngakai kashila, sākashila, i sāshimeithuiya. Eina ina ali, Ojā, nawuila hennai da hāngakha ishiwui mibingna ili thekrākha ila kasai khanem tākahai atam ngavā kajina. Eina ishi home missionary bing ili ngashan kasā lei, Ojā Mathanmili khararkashap hi namanga da hānga, kha leishilāka, na yur zatlaga kachungkha tamkhuilāka, kha Varivarāli katheiya ojā akha sāda, manglāli kakahao, kala manglāli kahaolāk haokida, kasak kapai kachungkha leisāya chilala, chihomihailaga, kala manglā ngatangkakhui chili kahaolāk eina zatching kaji chi iwui kahaomeithui kaji, iwui ringphāmeithui kaji akhana. Chikathā ojāna aja ningrin leilāk eina ishi Women Department na conference hi kharungna. Chi ungshung khavai da ojāli khararchan kasā atam chitharanli, ojānala mathān tutup rāmida, ithumli katommi kasangmi kahai, Varivarāwui tui eina romsangmi kahai, chiwui vang ojāli kachungkha ningshi chi hāngngaiya. Marakhali ina paisa makhalei atam chitharanli, ojā da i maleimana da kahāng atamli ana hānga, ina kakhuilaga ina ungrāsāka da kahāng atamla ngavaiya. Free eina ungtam kachingthei khami atam ngavaiya. Ishi East wui vang saklāk eina machuk khamiya ojā akhalāka, mibingna theinguikahaila leipapama, kala mibingnala ili ngahānrāpapama, ina hānga, ma, i awui kachungkha matheisālapai. Kazingkum phangā otram khangatha khangarum hili i a khipākhala i teomeikha thei da ina ngahānkakā lei. Aja ETNBA Women Department wui shong eina, ojāli mei ithumwui kala ojāwui kashok kazang khikhala kapen masārmirarmana. Kha thālala ishiwui seihāva Varivarana lumashanmida okpaimeiranu, shimkhur matailāk eina achon ma'am leidalei, achon Pyari leidalei, kala anao kathum Varivarana lumashanmiranu, somiranu, ojāwui shimkhur Varivarana sokhami chiwui alungli mi kachungkhawui vang aruila sokhamiya shimkhur ngasāranu kaji hi hāngngai. Awui masākapai khaleiwui vang eina, ngathorwui phazā thikhuilaga ala zatra. Chi ithum katongawui seihāva chingri eina ram tāshungda, aruila mangāwui ministry leida khalei katongkhali Varivarana somiranu kaji hi hāngngai. Ithum kachungkha maromsangmirarsai chilala, ithumwui seihā eina ningshihaira cho da ojāli hāngkachiphun hi, achon Pyarilila, naongarābinglila hāngmilāklu, kala ishi ETNBA kachangkhat ningshihaira kaji hi shimkhurlila unghāngmilāklu kaji hi hāngngai. Ojāwui shongza, sokhamiya shongza ngasāranu. Arui ngathorwui khokharumli sharuk khuimi kahai kala khuimida khalei saikorali ningshilāk haira kho kaji functionaries wui shong eina hāngngaiya. Women Secretary na atam chālāk eina khuimira, arui ithum kakup vak mai ngarei haora. Ithum rāzang kahaibingnala chotlala makachot thāda nganāngaira reo, nganākhuimira, thailala khānglaga nganākhui kahai saikora chi aremma mangsāngasak haisa kajila hāngchiphunngai. Arui makupsang chaorangga aram ngashun sāki kaji program chi ina thāda chitheimika. Ngashun khokharum hi 11:30 to 3 PM. Thanmi hi yaruiwobingna sāmipamra. Haokaphok seihā hi Chairperson BWS Nungo Aje Baptist Church. Ningkashi pāngran hi Women Department na khuimipamra. Masot laa hi kathum leira. Chibing chiya Shungri BWS, Phalang BWS, Langli BWS. Chiwui thili kasatsangmi hi Miss Thotrinpi A Chihui, Women Secretary, NTNBA. Chiwui thili ithumna tea break khuira. Chiwui seihā chi Chairperson BWS Bushing Baptist Church na sāmira. Chiwui thili masot laa leipapamra, chiya Hangao Kaphung, kakhaneli Ningthi. Choreography hi Sunday School Lungreiphung Baptist Church na sāmira. Kala chiwui thili ajawui ithumwui khayāshi kapaiya matuimi Doctor Changmei S Ningshen, Proprietor at Doctor Changmei Style Clinic, Imphal, ana khuimira. Awui tuipongna Look Great, Feel Great. Chiwui thili ithum kupkasang laa sālaga kupsang haora. Chiwui seihā chi Pastor Krihang Baptist Church na khuimira. Kala chi kuphailaga ithum aja hi prayer and consultation program chi hunakhawui vang program chi singkapamra. China aja ngashun sāki kaji program na. Ara, ithum katongana nganingkalaga kakup laali KKL number 12 hi sāngarumsa. Kakup seihā hi Pastor Khayang Baptist Church na rāsāmiranu. Seihā sāsa. Okathuili leida khalei mikumo, nali hoda khaleina. Khristana mathukkhavai, aja atam, ithumli tamchithei khangasek athishurda, nali hoda lei. Nana khaleili zatkasā shongfa khamashung chili hanunglu, ina nathumli ngasāmkhui ngasekra kaji kharinga tuina. Rāzangkahaiya ithum saikora, khipānakha ngaka machilākranu, Prohowui khamashung shongfa chili ungsersa. Aja Vareshibing, nawui raimibing kachungana shongfa hi mahaowa. Aja Vareshi kachungana rumraoli Vareshi aming horlaga zathaowa. Nali theishing kakhuiya Vareshi khani kathummang Khrista nawui mangāli maishina haoda, East li leida khaleiya Oman na First Triennial Conference pamda khaleili mathukluishitsa kaji tuikui sālaga, ithum nganākhui kahai ithum saikora hi Varena miktāli khamasai eina mahanlāk ngasekmilu. Church hi puiting eina leida khalei hi, tākam eina mahatkhuida lanpum puiting eina machi puiting eina leida khalei hi, sākhamathāli shokkahaiya a hi khipālikha masāngaseklu. Ithumli mazinglāk eina Khristana chihānlāk kahaiya amachi church ngasāngasekmilu. Kharshokta kachungkha matheilāklu shitsang chaowa. Reikhamataiya Varivara, nana shaksāmi kahaiya shitkasanga yaosang kahai chi, ara ithum hiwui eina ngathān kaji tharanli, kayāng khaleili mayonthuihairanu. Kha Prohona shirinmida ithumli mirinli, pheipāngli, pheihop pānghop sākhamiya tui ngasāngasekmilu da Khristawui ming eina seihā kasāna. Amen. Awui manglāli